Кӑҫал пирӗн республикӑра федераци программипе килӗшӳллӗн 12 шкула тӗпрен юсанӑ. Тепӗр вунсаккӑрӗшӗнче ӗҫсене икӗ ҫуллӑха пӑхса хунӑ. Ҫӗнӗ ҫул умӗн строительсем Канаш районӗнчи Вырӑскас Пикшихри вӑтам шкулта вӗренекенсене пысӑк парне турӗҫ. Юсава палӑртнинчен маларах вӗҫлерӗҫ. Ҫӗнелнӗ ҫуртра пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Вырӑскас Пикшихри шкул халӗ аякранах илемлӗн курӑнса ларать. Хӑй патне таҫтан илӗртет. Сӑмах май, дизайнне ачасен тата вӗрентекенсен шухӑш-сӗнӗвне тӗпе хурса йышӑннӑ. Ку ҫурта 1987 ҫулта хута янӑ пулнӑ. Нумаях мар пулин те ҫулсем иртнӗҫемӗн вӑл кивелсе юхӑнса пынӑ. Классенче сивӗ пулнӑ, чӳречесем, стенасемпе маччасем ишӗлме пуҫланӑ. Ҫавӑнпа та кунта ҫӗртме уйӑхӗнчен юсав пуҫланнӑ. Подрядчик Тольяттири пӗрлешӳ ӗҫе питӗ тирпейлӗ те вӑхӑтра тунӑ. Шкул тӑррине, ӑшӑ, канализаци, электричество тытӑмӗсене те улӑштарнӑ. Кунта 32 камера вырнаҫтарнӑ. Ҫак шкулта пӗрлӗхлӗ патшалӑх экзаменӗсем тыттарнӑран классенче те сӑнав хатӗрӗсем пур. Ӗҫсене пурӗ 107 миллион тенкӗлӗх тунӑ. Ҫывӑх вӑхӑтрах ҫӗнӗ сӗтел-пукан кӳрсе килмелле. Кун пек ҫӗнелнӗ шкулта ӗҫлеме те кӑмӑллӑ, тет шкул директорӗн воспитани енӗпе ӗҫлекен советникӗ Татьяна Елисеева. Вӑл пенсие каяс шухӑша улӑштарса тата тепӗр вунӑ ҫултан кая мар тӑрӑшасшӑн. Шкул тӗлӗнмелле улшӑнчӗ. Эп хам ку шкулта, паллах ӗнтӗ, 36 ҫул ӗҫленӗ хушшинче виҫҫӗмӗш шкулта ӗҫлетӗп. Малтан йывӑҫ шкулта ӗҫлерӗмӗр. Сакӑрӑн ҫиччӗмӗш ҫулта ҫак тепӗр ҫак шкула уҫрӗҫ. Ун чухлех тӗлӗнмелле шкулччӗ вӑл. Но паянхи куна пӑхсассӑн ҫакӑн пек шкул ялта, ял ачисем ҫакӑн пек шкулта вӗренме пултараҫҫӗ тесессӗн, паллах, пӗр вунӑ ҫул каялла эпӗ ӗненместӗмччӗ. Условисем пирӗн ӗҫлемелли ҫӗвӗ машинисем те пур. Пирӗн мольбертсем кашнин валли пур, кам ҫӳрет пирӗн. Тата пирӗн шалта кухньӑра пур плитасем, микроволновый плитасем, пурте, кухонный комбайнсем, пӗтӗмпех оборудовани пур. Вӗрентмешкӗн темиҫе тӗрлӗ те май пур. Ытти уроксене ирттерме те халӗ самай ҫӑмӑлрах та кӑсӑклӑрах та пулӗ. Кашни класра стена тӗсӗсене ачасемпе ашшӗ-амӑшӗ хӑйсем кӑмӑлласа суйласа илнӗ. Кӗрхи-хӗллехи вӑхӑтра юнашар ялти Уҫырма вӑтам шкулне ҫӳренӗ ҫыралликӗ вӗренекен. Вӗсем Ҫӗнӗ ҫул хыҫҫӑн тӑван шкула пырса кӗме питӗ хавас. Ҫӗртме уйӑхӗнче пуҫланнӑ хыҫҫӑн, паллах, ачасем урӑх шкула ир-ирех тӑрса автобус ҫине тухма пуҫласассӑн кӗркунне сивӗсем ҫитсен питӗ йывӑр пулчӗ. Йывӑрлӑха тӳсме пӗлсе ҫитни япӑх япала мар, анчах та пӗчӗк ачасемшӗн вӑл пӗрех чи пӗчӗккисемшӗн йывӑртарах. Ҫавӑнпа та халь ҫӗнӗ ҫултан ҫӗнӗ шкула ҫӳреме пуҫласассӑн вӗсем, паллах, савӑнаҫҫӗ. Чи кирли ҫакӑнта ҫав савӑнӑҫа ҫухатмалла мар тата хаклама пӗлме вӗрентесчӗ пирӗн хамӑрӑн ачасене. Ҫитес ҫул юсавӑн иккӗмӗш тапхӑр пулать. Ун чухне шкул таврашне тирпей-илем кӗртесшӗн. Кунти ҫулсене юсасшӑн, спорт лаптӑкне йӗркелесшӗн. Канаш хулинчи ҫиччӗмӗш шкула та ҫитес ҫул тӗпрен юсама палӑртаҫҫӗ. Ҫак тӗллевпе 81 миллион тенкӗ ытларах пӑхса хунӑ. Шкулӗ республикӑра та чи пысӑккисенчен пӗри. Кунта 1060 ача ӑс пухать. 1985 ҫулта хута янӑскер самай юхӑннӑ. Тӗпрен ӑна пӗртте юсаман. Республикӑри ипотека корпорацийӗ ӗҫе кӑрлач уйӑхӗнче пикенесшӗн. Ҫитес вӗренӳ ҫулӗ тӗлне вӗҫлесшӗн. Эпир малтан улӑштаратпӑр чӳречесене, ремонт тӑватпӑр туалетсенче, пищеблокра, столовӑйӗнче. Кайран ӑшӑтсан тӑватпӑр мягкий кровлина. Шкула утеплять тӑватпӑр. Фасада металлокассетӑсемпе обшивать тӑватпӑр. Ҫитес ҫул республикӑри тата 22 шкула тӗпрен юсасшӑн. Ҫав йышра ҫичӗ шкулӗ Канаш хулипе Канаш районӗнчисем. Ҫак тӗллевпе пӗр миллиард та 700 миллион тенкӗ укҫа уйрӑма йышӑннӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Святослав Петров.